Yago rang tongki nukungo rang tongki hayungni mungsamani bai miyakeri beba marindo yago chobai mano abo angka tabungni jorawo phiaba rang keri hinke mungsa khaimanya hayungni tomong siglak chana musumani masa gelak banya musumani bai manglak omo haino kasha patimung kasoi phaika nukungo rang pusa keri mabai khorokcha cherai thimani patimung patika khwai champa hawar salthang korengi chorone muitulung kabini takhok rasdebormani nukungo Yakani thangka onai thok sungjar takhok rasdebormani sajala Saimanka sakhamyangkai nogono klai tongmani phiaba sabuli sakni busano hamina muchunggai nogono khiklai tonina muchung kepal hamya jaba rangkrini bai bui haike kaham sak hamnogo tlangai sak neni manya umabai tini thinani nangkha thimani kokto mani thangsuika amcheni TWF ni kasko poram gnangjek onita deborma tei bosaka Muitu khaima pandawo je mansak jobasri nai bono karibo kamini khoroksa takhok saka rang puisa tongkha ke tini omahaike patimong patikla khamung nin mutamu Ani mungkai onita develma TWF ni presiden mungkai sungtini oro ras develma bini mungko ras develma bini sorry rugi asusto hamya bini gumau kha ekdam sugya mungkai senior hote sung kisa bono subasuru dinan bisinti phano rimani bri sumalia bo bini langma soi thangka sung bono haipano sung je bini bagai sung subasuru rimani sung tini oro tin subasuno bo thui thangpano sung yaphana hini sung oro joto dol phailejak dale kha khambo bini buma habo krini bagai bo tini rang puisa krini bagai bo langma harijak awan bagai sung joto na kha khamlaijak bini bagai tam bemar boman bemar hingke bini ekdom fus rok hamya rokni doctor report mangkha bungau kha krini bagai operation khainani bagai rang belai na dorkar tongmani haibano borok doctor ponor sitlangi maya bongni aba obostha bongni nonglo ko bin buma pha ekdom soli oba ke bo rang pusani bagi de oba hengkha na ki rang rok ringai doktor kahamgai sakhamno kon nai jengmai angai da oba hai rong rang krini bagai no rang kiri doktor hamkai manai jengni bagai cikisa khaimali ari timoto bin buma upat dinane din mujur khaisane borok hingke abun bagai no bo bini langmano machokha nor tini oro kuthman kai oban bagan kuthum lai ngai abun bagai norok mane lukorama tam sanam sin tiprasa usuk jeng jalo kulai tini oba ke thio soni bo thinai buskang ni dino baba hai ungnani obo to jeng sawi mano phiaba ungphano mano ngai obono tile ning tam kor kesana mosong ang lukurong no kesana musung hingke haise mane kaisa kiri borong no hingke joto no nang koyo je bono kisa misa khaiye joto subai bono kaham kun khaiti sanani kaisa borok ekdom kiri hingke bin bago joto no chini je bukung barok subanang thun chini dob hano muthangna muthung suba laye ang abro koyo lukurong no koina musung bono sikang oba haikai chuba chorok diri lai ehe sung sekango suba suru mari liya sung bin bagai suba suru na hini no sung ngoi tong mane risung malia iko abon bagai bo bolang mare bufuru chotini deso tini phungo sattawa baba haikai chokhabol tini lama phungabo bomia honi hotene sori bari jakpo hingkai sung bo parani iko khanaliya mia horo sung bo thumani hotthugui thogano ko kisa problem tongai hingkai tini phungo kai borok sung thang saika bini sori ekdom problem phaibai nai phaibai dini hingkai sung phai sapsa hingkai no bo langma harika bini mungle tamo bini mung hingkai raste borma bo pori de tong bo class 7 no pori tong bos kulo Postubari school ngai tini norok nong bukhakti norok tini phaika bong no chuba churi na bagi phaina tamni bagi sung bono suba suru na bagai phai ngai buskang ni 13 din rok ni bagi norok mane tini chuba chorok dikha 13 din bagai sung tebu suba suru khainai sung tini bini bagai je nangmani sung abon bagai suba suru dikha hambai nin sin mung nin mung tamo Pawbisaran Deblon, mo bothai mo kamini mo Kotubari. tini tangoi no roba ke kaisa khoroksani o nogono rok tang ma kuthum leke Ini ani ayung kusa ni langma soman date joto nama ukulaika ini bono tangi langma sakhabo bini lumani problem mane saskosto kicha bini ko tongo o bini abono lang puisa koin date bono khaimia esra khaimia mane ko khaimia hinai
tini motarok tini ko narirok ko khaya konoi suba suroi mane bo lisung mania bilang mo soy mas besuk doria bo bahai rok bemaro kali mas der mas long ai doctor bo bai ni tu satrang khang obu kha koloi no go hina ang saikat boing sa ang nabo na hating kha doctor bai ni prang kha apiro khai ta buskang ni salo obahai tongnai rang puisa jungjal tongnai borok bemarok mantok hanggai nang borong ni bukhatei bongni bisingtui nang tam kor kesana mosunai lukorong erga basi kumna bagoi chung motoi suba lai ni mane mutangnani borong thangna ni testa man na halai nei joto lukorok juba hanggai bo mane basi